Приближавана с Олег Иглистер. Ева га. Ева га. И ева га, стига Иглистер. Добри знамио Иглистер, Мария. Добар Иглистер, ајде. Али путници, гледате. И укрцаваме су. Ја ќе ојде, поре брата Симија. Седи тут и возиш. И кречем у победбу. Ева га Сими. Ево ме. Evo ga, Goldenito snima vlog. Tu smo, evo ga. Woo!